Kapang ni tao tay bok song sung tabok telemura kowai telemura ni siming mononal katawo thanglai tongo telemura ni koroksa mung ganang bono sinijago bini mung hingkai ama Santi Lakshmi Devi bini je nahar mung অমনো বা ত্রিপুরা হাস্তেনি যত ত্রিপুরাসা 19 দফা 19 জাতিনি যত পরম চুচু বরনি সিমিং নানা দাবরা রম্বই মহারাজা বীর বিক্রমনি সিমিং রম্বই गोबांमा 184 जना बसंनि ত্রিপুরা सारकनो हामजांमनि बिसिंतै तिनि बिनि नाहार मुं बिनि चोबा मुं बाय नालकाता आमसायो थांगै Sumjangnairi kutung serai besar tai okurani omo haiki bagnai hinaino tini ruwana lejak tabuk thik mongi kisa parung robo seng thangi tongo mono nalkatawo narokno puilani sing paithak jora phunugui tongano tamgui ngai seng tabuk kaming amsaini lo ruwanari laidroba soguya kuba seng trek phunungnai narokno angkai lamorok tonor nugui tongna seng thanglai na tongo yang angkai kaka pilot bo angkai chalogo yang angkai tamuklai kha baida klaino kaki kenai sina acha borok angkai ek family ek poribar no borok kaka ni bihi angkai kaki no ang to saimi abla angkai kok korei bongni sakbai thangni malkhung nomo angkai borno mothoro angkai kaka kha baiteni ka pilot nangkha bo amte dago angkai dor morok no angkai belake hamza kokbla angkai tini khai doromon bisinti jotono thabo thanglai no nulaina nam nalini ni nong kholai mani angkai chini yango tongo tabuk norok no phunungnai chini ama eko yango angkai chini ma Santi Lakshmi Devi seng tabuk thanglai tongo palkhaino angkai yango tongo ani logio yango khoroksa mongkai to ani logini cameraman bini mongkai Mrinal Debroma angkai yang kolok tongo sini te khungsa gari seng tak thangi tongo kok korei norok no phurungnai paithak jora kami o thangai o kami ni obostha lama huma tei tongmung chamung culture boba hairok amo hairok no chung trek sini layano tamongai oni jati oni dofa chini borok jahato tongui tongmani ba kelogi bo tongo tabuk bo kojogo kana nayo kaimiya anglai tongo chini Tripura sarok bongsorok porom ni simingno omo haikai saboni selai mungjani chawibo mo haike tolawo kelogi tongna nangkha kanane nayo kabui maya obo hainonglai tongmani seng nukuin tongo Tripura hasteo chini Tripura sarokni tomung chamung eba tongthai kaming amsairok lamani jengjal toini jengjal nokni jengjal गोबांमा रम्बoi jengjal tini salsani jengjal yaba गोबांमा bisini simino jengjal omo hairokno trek jeng nam nalinai yaba jeng o jengjalang ro jeng sukman bagi thangmani ya tamgai jeng lama kerina lama rina bagi ya nok kerina nok na bagi ya jas je kha tongmani ama Santi Lakshmi Devi ni je kha tongmani je kha sukmani yak sukmani omo haikino lukurongni cheba mung lukurongni hamja mung bai bini naikol mung bai tini omo haikino chogyan nokhongni angi tongnai rok wa bol fal sai tongnai rok borok bo muchungo janjani bo sabutoi no rinani jotono janjani bo sabutoi no naithotok nuthotok omo haino khaina muchungo phiaba wa bol phalit langkha hangke nogo mairung thangoi songoi chai nani obosi bisi dorkar angi tongmani bagai kanmung sumung rok somoyo shot nongoi thango chini borok muni sorongni nang yang ri gutung pai dikhai sanani korei thango omo hairno wansugoi ri gutung no somoyo paimi aronglai tongmani nukjagoi tongo gobangma ADC amchani Tripura sarok omono toina tini khairokmani bisingtei thanglai tongo seng naitongde soyakari chini Kok TV hambai।